Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. Awe mainta mundu a risibí e sorpresa ku e guera entre di Rusia i Ukraina a kuminsá. Sidney Justiana, eksperto riba geopolitika, ta splika kiko e orígen di e guera aki ta, ku tin mundu kompletu hopi preokupá. Si bo sali for di historia, Ukraina, Litoa ku tur e paisnan ei tabata forma parti di Union Sovietiko. Na momento ku presidente Gorbachev a bin ku su perestroika, el a de facto el a hasi Rusia, a bira Rusia, anto tur e paisnan aki a nan grado di un margen di independensha. E hardlinersnan di di Union Sovietica nunka no a gusta e kos ei. Anto un di hardlinersnan tabata Vladimir Putin, pero e tempu e tabata den KGB. Na otro banda, segun Rusia, tin un palabrashon despues di Segunda Guera Mundial ku bo tin OTAN, ku ta nato, ku ta loke nan tambe ta yama geallieerden, e dus e paisnan ku a bringa kontra Rusia, kontra Alemania i Hapon ku Italia, nan a bira un grupo i nan a kue remarkablemente Tantu Alemania ku Italia hinka den OTAN. Anto Rusia bou di guia di presidente Stalin a saka e Tratado di Varsovia. Dus ta un tratado ku nan a bin kuné pa pone un balansa den e podernan, moda ku hamas i nunka ta bin un di Terser Guera Mundial. Na konsepto di Rusia, OTAN ta yegando hopi serio den teritorio ku ta e teritorio di Pakto di Varsovia. Anto ora ei el a kritiká por ehèmpel ku Polonia ta parti di OTAN. El a kritiká ku tin mas pais den e direkshon ku ta parti di OTAN, miéntras tantu ku den Karibe, den Latino Amerika i den Europa masha poko hende ta parti di e Pakto di Varsovia. Por ehèmpel Cuba. Merka bringa masha hopi kontra Cuba, Venezuela. Dus e ta dos banda, tin un parti historico ku segun Vladimir Putin Rusia mester bira Union Sovietico bek, anto na otro banda nan ta drenta nan teritorio muchu. Esei basicamente ta origen di esaki. Na Ukraina den 2014 ta tin dos, ami ta yama e dos ciudad ku bo ta considera un provincia ku a bisa nos ta independiente for Ukraina y nos ke ta parti di Rusia. Anto ora einanan di 2014 te awor keda a sosode. Toevallig dos siman pasa parlamenta parlamento rusiano bisa ruso a bisa nos ta reconoce esaki como pais independiente. Anto ei dulce dolor ke a bay cuminsa. Pasobra ora Putin di mi ta drenta cu ambicion di paz den e dos Partinan di Rusia aki, anto ayera e shòk a bin. Definitivamente Kòrsou tambe lo sinti efekto di e guera na Ukraina. Esaki lo ta den oumento di preisnan en general. Asina Justiana ta sigui bisa. Ora bo nos ta parti di Komunidat Europeo, nos ta parti di Reino Hulandes ku a sali hopi fuerte kontra di Rusia. Ya caba prijs di barí a sali di 97 bai 65 dòler. Ya caba análisis mericano ta bisa bo cu tensionnan costo di bida na Merca ta bay subi vooral p'e parti di gasolin, diesel y energia. Dus esey ke ben cu nos cu no tin refineria woki, cu no tin lazo cu Venezuela, mester cumpra petroli, mester cumpra gasolin cu tur e cosnan ey riba mercado liber. Dus ta esey ke men cu cerca nos prijsnan ta bolbe subi. Anto dor cu cerca nos no tin control riba speculacion, segun mi for di mañan bo ta ripara cu prijsnan den supermercado a subi y nan ta buki riba e guera di Ucraina. Ke men e analisis di mi ta awor aki, los ki ta pasa na Ucraina, Corsou mester cuminsa prepara su mes. Prome Minister mester lanta un grupo chikitu pa analisá ki konsekuensha ekonómiko, soshal i finansiero e kos aki tin pa nos. No lubidá ku nos ta den e bendita Covid aki, nos ta bringando ku un bendita koho, anto awoki ta bin mas doló di kabes serka. Dus, segun mi, Minister mester tin almenos un raad van Minister pa BBD, duna un, bo sa Bureau Buitenlandse Betrekking, pero tambe nos servisio di inteligensha. Dikon nos ta bisia di Venezuela? Mi sa ku bo a ripará ku Nicolas Maduro a bisa, Shonnan, ami ta kompletamente di akuerdo ku Rusia. Mi sa ku bo sa ripará ku un luna i mei pasá Nicaragua a bisa e ta kompletamente di akuerdo ku China. Dikon? Meskos ku China a bisa ku Ukraina, meskos Xi Jinping a bisa di Taiwan. Anto ta dos poder ku tin mas forsa ku e poder merikano. Dus bo mester tene kuenta ku tur e kos paso Rusia ta poko mal mirá pero China ta e mucha muhé ku tur hende ke bia tene su man. Tur hende ke hasi negoshi ku China. Dus bo tin bay ripará ku hopi di nos na Kòrsou ku ta bestel kos for di China. I ya kaba nos ta tin e dolor di kabes di e e retraso. Awor aki nos por haña nos ku mas retraso. Entonces si mi ta kere gobierno di Kòrsou mester pega tinu, bo mester panikiá. Pero bo mester kuminsá hamster algun di bo produktonan básiko pasobra esaki tin mas influensha ku covid lo tin. Despues ku aña pasá sèptèmber. Nan a manda un karta kaba i pidi pa un reunion. Nan a bolbe hasi esaki ayera tardi. Quincy Grigori, parlamentario pa par, ta splika kiko tin den e karta ku su frakshon a manda pa presidente di parlamento. Ta asina ku nos petishon na presidente di parlamento ta pa atendé reunion pa asina e gabinete Pisas Larmonie bin splika nos parlamento i komunidat di Kòrsou kiko nan a negoshá den Koho dos punto sero. Ta nan responsabilidat, nan baby ku nan a traha riba dje i ta importante pa nan splika komunidat esei. Tin momentu hende ta pensa, bon, pero no ta gabinete Rhuggenaath a kuminsá ku koho? Sí, gabinete Rhuggenaath a yega te kaminda ku nos a manda un karta Raad van State asina ku diesinku punto di preokupashon ku ta trata outonomia di Kòrsou. Momentu ku nos a haña rason serka Raad van State i Raad van State a manda bai negoshá, Nos a risibí un karta bèk di señor Espizas i señora Larmonie bisando stòp ku negosiashon pa motibu ku nan tin un plan B. Awe nos a tuma nota ku e plan B a kambia na kaminda, el a bira bai mesa bèk pa koho i e dokumento ku a yega parlamento dia diesun di febrüari no ta e dokumento ku gabinete Rhuggenaath a traha riba dje, pero un dokumento ku gabinete Pisas-Larmonie a traha riba dje. P'e motibu ei pa nos ta sumamente importante p'e gabinete bin splika parlamento i komunidat di Kòrsou dikon nan a yega na e formulashon ei. Kiko e e documento aki ta komi bebe? Kiko nan a negoshá? Kiko nan a logra? Kiko nan no a logra? I kiko ta punto di salida di e gobièrnu aki riba e documento? E ta bon pa Kòrsou? E no ta bon na Kòrsou? E gobièrnu ke pa parlamento pidi mas tema ku tin ku wòrdu kambiá? Dus tur e puntonan aki ta puntonan importante ku gabinete Pisas Larmonie tin ku informá parlamento pa asina nos por determiná kon pa sigui ku e trayekto di Coho dos punto sero aki. Ku e manera ku kosnan ta bayendo aki ta trese konfushon ta un realidat, Girigori ta sigui bisa. I e ta urgi Gabinete Pisas Larmonie aklará loke nan a buta riba mesa. Bo ta haña personanan ku tabata kompletamente kontra sali bisa ku a informá nan awor nan ta pro, bo ta haña otro hende ku ta pertenesé na e koalishon ku a negoshá e koho i ku nan gobièrnu a asept'é, ta bisa ku segun nan e ta kita atenshon for di e trabou ku ámtenarnan ta hasiendo. Dus si tin hopi konfushon den komunidat. I p'e motibu ei mes, ta gabinete Pisas, e gobièrnu ku a aseptá e Koho dos punto sero aki, ka negosh'é, ta nan tin ku bin splika parlamento kiko ta nan beibi, kiko e beibi ta kome i bebe, kiko e ta kontené, dikon e ta bon pa Kòrsou i dikon nò. Anto esei nos ta informá, invitá gabinete Pisas pa bin hasi. Despues dje nan, ta bon pa nos tene kuenta ku parlamento tin ku bai trata e lei aki. Kon Parlamento ta bai trat'é den reunion di Komishon Sentral. Kaminda nos preguntanan tin ku wòrdu kontestá dor di Rijksministerraad di Hulanda i no nos propio gabinete. Ta p'e motibu ei un bia mas ta importante pa nos gabinete bin Parlamento, splika nos i splika komunidat, saka konfushon for di den aire pa asina e Parlamento por focus riba e tarea ku gabinete Pisas a pone dilanti di Parlamento di Kòrsou. Por sierto despues ku Aruba a firma ta tin un reda kaminda Prome Minister a papia ku su pueblo informá nan dikon. Sint Maarten a saka un komunikado informá nan posishon. Kòrsou no hasi esaki. Dus un bia mas atrobe e pregunta prinsipal ku bo ta hasi ta, kiko ta posishon di Gabinete Pisas riba e dokumento aki? Anto ta esei ta loke nos ke sa den Parlamento. Gabinete Pisas a aseptá e dokumento? Pero a keda ketu despues. I e punto di salida ta, i loke ta keda biba efó, ta komo si fuera ta e dokumento di Gabinete Rhuggenaath. No! Ta un dokumento nobo ku Gabinete Pisas a negoshá esaki ta, i ta nan tin ku karga e responsabilidat p'e. Dus un bia mas, ta hustamente loke bo ta puntra, ei ta loke par frakshon di par, huntu ku por sierto frakshon di man i frakshon di Trabou pa Kòrsou, Ke puntra nos Prome Minister pa nos tin claridad ariba. Y televidente oyente, laga nos pasa pa un corte comercial y ora nos regresa mas informe. Keda cu nos.